Laura, déi nächst Reportage, dat ass iergendwéi mat Iessen, ne? Mat Iessen, Thüringer, nee, Thüringen, Thüringer Schnitzel, Wiener, Wiener Schnitzel, nee, nee, wat ass. Hamburg. Ja, genee! D'Nora war zu Hamburg mam Cabaret Jeu Jelli a war do bei de Workshops dobäi. Mir hunn hei e puer Deeg e Workshop gemaach, fir Basics anzeféiere vun den 3 Disziplinnen Schauspill a Gesang. Danz ass leider net dobei gewiescht. An et geet am Fong drëm, fir dass d'Leit motivéiert sinn, an dat si se. A mir spillen och e flott Stéck, woufir dat dann och ganz virdeelhaft ass. Et geet am Fong a mengem Atelier drëm, dat ass de Gesang, fir éischtens de Leit de Spaass um Sangen nozebréngen, wat och net fir jidderee selbstverständlech ass, well ganz vill Leit hu vläicht nach ni gesongen oder net gär gesongen. A meng éischt Aufgab ass einfach emol, fir de Leit Spaass ze vermëttelen a se ze motivéieren, datt se motivéiert bleiwen, och wa se am Fong léiwer Schauspill maachen. Dann natierlech gehéieren och e puer technesch Aspekter dozou, dat heescht Basics, dat heescht esou wéi Otemtechnik zum Beispill ass fir Gesang ganz wichteg, wéi een op enger Bühn steet, mee dat ass fir Schauspill genau sou wichteg a wat d'Wierkung vun engem Mënsch op enger Bühn ass. An natierlech sangen a sech waarem sangen. Hallo mein Freund. U leschter Plaz kommen dann d'Lidder, wat am Endeffekt dann de gréissten Deel ass vum Stéck. Mee mir fänke mat de Basics un, fir dass d'Leit mol erakommen an dat Fach. Et ass och nach de Grimage an den Technikatelier dobei gewiescht, déi wou sech dann ëm d'Konzept vun der Bühn gekëmmert hunn an ëm Kostümer, Grimage an esou weiter, wou och déi éischt Schrëtt gemaach gi sinn. Jiddereen huet do Erwaardungen, wann en an dee Musical erakënnt. A mir musse probéieren, un déi Erwaardungen erunzekommen. An net als eenzel Schauspiller oder eenzel Sänger, eenzel Dänzer, mee als Team, als Ekipp. An dofir sinn déi Workshoppen hei zu Hamburg och esou wichteg, datt mer eis als Ekipp fannen, datt mer och gesinn, wéi déi eenzel Kanner, besonnesch déi wou nei bäikomm sinn, wéi déi sech an en Team kënnen afügen. An ech mengen, dat ass de wichtege Message vun dëser Woch och, Eis Leeschtung herno op der Bühn, déi wäert ëmmer nëmmen esou gutt sinn, wéi d'Leeschtung vum Team. Spamalot ass ee vun de World Musicals, wou London, New York, Broadway, Las Vegas an zu Köln och gelaf ass iwwer länger Zäit. Dat ass also ee vun den ganz groussen a ganz bekannte Musicals. Lo kann een natierlech d'Fro stellen, Firwat gitt der esou an déi Parage vun den grousse Musicals? Firwat leet der d'Lat esou héich? Ganz einfach, well mer dovun iwwerzeegt sinn, datt dat an den Kanner drastécht.